Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 0-6 ay bebeklerimiz için çok tatlı, minnoş, fırfırlı tulumlarımızdan yapacağız. Videoda anlattığımız model ve rengimiz Kartopu Baby One. Renk kodu bu şekilde. Siz farklı bir renkte görmek istersiniz diye bu modelden de yaptık ve fırfırsız şekilde halini görün diye bir örnek daha yaptık sizin için. Yapım aşamaları aynı, sadece tek fark kolda fırfır yapmak isteyenler için örneğimiz, fırfırsız şekilde görmek isteyenler de bu şekilde görmüş olun diye iki modeli de yaptık. Şiş numaramız 4 numara. Şimdi modelimizi artık yapmaya başlayabiliriz. Modelimizin başlangıcında 50 tane önce şişimize ilmek atıyoruz ve ilk lastik örgüyle başlayacağız. Lastik örgümüze de başlarken önce ters örgü yapıyoruz. Hemen yanındakini düz örüyoruz. Ters örüyoruz. Düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde lastik örgümüze başlıyoruz. Sıra sonunda bu şekilde gelelim. Arka kısmına geçelim. İlk sıradan lastik örgümüze başladık. Şimdi arka kısımdan ilmeklerimizi geldiği gibi örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi de düz örüyoruz. Bu şekilde toplam 6 sıra öreceğiz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters şekilde örüp toplam 6 sıramızı yapalım ve diğer işlemimize geçelim. Bu şekilde 6 sıra lastik örgümüzü yaptık. Şimdi lastik örgümüzü yaptıktan sonra ön kısımdaki bütün ilmeklerimizi haroşa şeklinde öreceğiz. Yani düz ilmeklerimiz vardı ya, onları da ters ilmeğe çevireceğiz ve bu sırada 4 tane arttırma yapacağız. Önce ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Düz ilmeğimizi ters örüyoruz. Ters ilmeklerimizi yine ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizi bu şekilde ters ilmeğe çevirip bütün ilmeklerimizi haroşaya çeviriyoruz. Şimdi ilk ilmek arttırmasını yapalım. Bu sırada yaptıracağınız arttırma yerleri önemli değil. Aralarda istediğiniz yerde yapabilirsiniz. İlk ilmek arttırmamızı bu şekilde bir tane daha örelim. Bunu da örelim ve ilmeğimizin altındaki ilmekten bu şekilde ilk ilmeğimizi arttırıyoruz. İlmeğimizi ters ilmeğe çeviriyoruz ve bu şekilde ilk ilmek arttırmamızı yaptık. Şimdi 3 tane daha arttırma yapacağız. İstediğiniz yerde arttırmayı yapabilirsiniz. Sayı önemli değil. Sadece 4 tane arttırma yapacağız. Bu şekilde ikinci arttırmamı yapıyorum. İki tane daha arttırma yapacağım. Ve düz örgülerimi de bu sırada, örgümüzün ön yüzü bu kısım olacak. Arka yüzü ipsiz olan, ön yüzünü eğer karıştırma gibi bir şeyiniz olursa bu şekilde ayraçlardan kullanabilirsiniz. Ya da ipli kısım olarak aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi 3. arttırmamı yapıyorum. Son bir tane daha arttırma yapacağım. Son bir arttırmam kaldı. Onu da burada yapalım. Siz de istediğiniz kısımda arttırmanızı yapabilirsiniz ve sıramızı bu şekilde 54 ilmeği tamamladıktan sonra haroşa örgümüze bütün ilmeklerimizi çeviriyoruz. Ters ilmeklerimiz
ters, düz ilmeklerimizi terse çevirdik burada. Sıra sonuna bu şekilde geldik. Şimdi modelin arka tarafında yine aynı şekilde ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İpimizi, bütün ilmeklerimiz arka kısımda düz olarak görünüyor. Bunların hepsini yine ters örüyoruz ve haroşa örgümüze bu şekilde devam ediyoruz. Bütün düz ilmeklerimizi arkada ters. Yani haroşa örgümüzü devam ettiriyoruz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna gelelim ve modelimize devam edelim. Modelimizin ön yüzüne geldik. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Örgülerimizi hep haroşa şeklinde örüyoruz. Yani bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Toplam 14 diş haroşa olana kadar bu şekilde örgümüzü öreceğiz. Önde ve arkada haroşa örmeye devam edelim. 14 diş haroşa olduğunda modelimize devam edelim. 14 diş haroşa olana kadar ilmeklerimizi ördük. Toplam 14 sıra haroşa ördük. Şimdi eksiltme işlemine başlayacağız. Eksiltme işlemlerimizi hep yine ön kısımda yapacağız. Ön kısımda bizim için ipli olan kısımdı. Şimdi 8 tane haroşa örelim. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sekiz tane haroşamızı ördük. Şimdi 2 tane ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Ters çeviriyoruz ve ikisini de bu şekilde kesiyoruz. 8 ilmek ördükten sonra bir tane kesiyoruz. Şimdi diğer bütün ilmeklerimizi haroşa son 10 tane ilmeğimiz kalana kadar bu şekilde haroşamızı örmeye devam ediyoruz. On ilmeğimiz kaldı. Şimdi yine aynı şekilde bu iki ilmeğimizi yönünü değiştiriyoruz. İki ilmeğimizi de bu şekilde kesip bir ilmeğe düşürüyoruz ve diğer 8 ilmeğimizi yine haroşa örüyoruz. Bu şekilde 2 ilmek kestik. Şimdi arka kısımda yine bütün ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. Bu şekilde
Eksiltme işlemi hiçbir şekilde yapmadan arkada son ilmeğe kadar haroşa örüyoruz. Biz de son ilmeğe kadar haroşamızı örelim. Ön kısımda tekrar eksiltme işlemine geçelim. Arka kısımdaki bütün ilmeklerimizi haroşa ördükten sonra ön kısımda tekrar kesme işlemi yapıyoruz. Yine 8 tane ilmeğimizi haroşa örüyoruz. Sekiz ilmeğimizi ördük. Bu şekilde yine 2 ilmeğimizi ters çeviriyoruz ve ilmeğimizi kesiyoruz. Bütün ilmeklerimizi son ilmek kalana kadar aradaki bütün ilmeklerimizi tekrar haroşa örüyoruz. Son 10 ilmek kalana kadar haroşamızı örelim. Son kısımdaki kesme işleminde tekrar birlikte yapalım. Son kısımda 10 tane ilmeğimiz kalana kadar ördük. Şimdi yine bir ilmek daha kesiyoruz. 2 ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz ve bu şekilde bir ilmek daha kestik. Diğer 8 ilmeğimizi haroşa örüyoruz. Arka kısımda tekrar bütün ilmeklerimizi arttırma veya eksiltme işlemi arkada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece haroşa örüyoruz. Ön kısma geldiğimizde tekrar 8 ilmeğimizi örüp bir ilmek kesiyoruz. Son 10 ilmek kalana kadar haroşalarımızı örüyoruz. Son 10 ilmek kaldığında 9. ve 10. ilmeğimizin yerini değiştirip kesme işlemi yapıp 8 ilmeğimizi haroşa örüyoruz. Şimdi aynı bu işlem şeklinde 8 örüp bir kesip aradaki haroşaları örüp 10 ilmek kalana kadar daha sonra buradaki ilmeğimizi de kesip 8 haroşamızı örüp kesme işlemimize devam edeceğiz. Toplam şişimizde 18 tane ilmek kalana kadar ön kısımdaki kesme işlemlerimizi yapmaya devam edelim. Bu şekilde örgümüzü ilerletelim ve kesme işlemi bittikten sonra tekrar videomuza devam edelim. Bu şekilde 18 ilmeğimiz kalana kadar kesme işlemimizi yaptık. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Sekiz tane ilmeğimizi örüyoruz yine haroşa şeklinde. Sekiz tane ördük. Şimdi burada bir tane daha eksiltme yapıyoruz. Bu son eksiltmemiz. Bu şekilde ilmeğimizi kestik ve 8 ilmeğimizi yine haroşa örüyoruz. Bunu yine arkadan normal şekilde 17 ilmeğimizi haroşa örüyoruz. On yedi ilmeğimizi haroşa ördük. Şimdi bu sıradan itibaren bu dişten itibaren toplam 9 sıra eksiltme ve arttırma işlemi yapmadan bu 17 tane ilmeğimizi haroşa örelim. Daha sonra arttırma işlemine başlayacağız. Şimdi buradan itibaren 9 tane sıra örelim. Videomuza devam edelim. En son kesme işlemini yaptıktan sonra 9 sıra haroşamızı ördük. Toplam 17 ilmeğimizi 9 sıra ördük. Şimdi arttırma işlemine başlayacağız. Arttırma işlemini yaparken de önce yine 8 tane ilmeğimizi örüyoruz.
8 ilmeğimizi ördük. Şimdi arttırma işlemini her sırada ikişer tane arttırma yapacağız. Arttırma işlemini şöyle ilmeğimizin altından ilmek çıkararak yapıyoruz. Bunları da yine haroşa örüyoruz. İlk arttırmamızı yaptık. İlmeğimizi ördük. Şimdi ikinci arttırmamızı yine ilmeğimizin altından çıkararak yapıyoruz ve diğer 8 ilmeğimizi örüyoruz. Arttırma işlemini yine sadece eksiltme işleminde yaptığımız gibi ön sırada yapacağız. Arka sırada bütün ilmekleri normal haroşa örüyoruz. Şimdi ilk sıramızda arttırdığımız ilmeklerle 19 ilmeğimiz oldu. Yine ön kısımdan arttırma işlemi yapacağız. Arttırma işleminde aynı şekilde 8 tane ilmeğimizi ördükten sonra ve 8 tane ilmeğimizi örmeden önce yapacağız. Şimdi yine 8 ilmeğimizi örüyoruz. Sekiz ilmeğimizi ördük. Şimdi yine aynı şekilde ilmeğimizin altından ilmek çıkarıyoruz. Haroşamızı örüyoruz. Son 2, 4, 6, 8. Şu ilmeğimizde arttırma yapacağız. Diğer ilmeğimizi 9 tane ilmeğimizin şurada arttırma yapıyorduk ya. 9'uncuda değil 8'incide arttırmayı yapacağız. Yani 9. ilmeğimizde normal haroşa örüyoruz. Ve kalan 8 ilmeğimizin 8.'sinde şöyle ilmeğimizi alıp bir ilmek daha arttırmış oluyoruz. Sekiz ilmeğimizi de haroşa örüyoruz. Şimdi arka kısımda yine normal ilmeklerimizi haroşa örelim. Ön kısımda bir arttırma işlemini daha birlikte yapalım. 8 tane ilmeğimizi örüyoruz. Sekiz ilmeğimizi ördük. Yine arttırma işlemi yaparken alttaki ilmeğimizden ilmek uzatıp bu şekilde bir ilmek daha arttırmış oluyoruz. Şimdi son 8 ilmek kalana kadar haroşamıza devam ediyoruz. 8 ilmeğimiz kaldığında yine aynı şekilde ilmek arttırma işlemini 8. ilmeğimizin altından yapıyoruz. Ve bu şekilde bir ilmek daha arttırmış oluyoruz. Her sırada 2 tane ilmek arttırıyoruz. Arka kısımda bütün ilmeklerimizi normal haroşa şeklinde örüyoruz. Bu şekilde toplam şişimizde 37 ilmek olana kadar arttıralım. Sadece ön kısımda 8 ilmek ördükten sonra ve sonda 8 ilmekten önce hemen arttırmamızı yapmaya devam edip 37 ilmeğe ulaştığımızda videomuza devam edelim. Bu şekilde bütün arttırmalarımızı yaptık ve 37 ilmeğimiz oldu artık. Şimdi 37 ilmek olduktan sonra daha fazla arttırma yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi haroşa öreceğiz. Yine bütün ilmeklerimizi haroşa örmeye devam ediyoruz. Arttırma ve eksiltme yapmıyoruz artık. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi haroşa örmeye devam edeceğiz. Toplam 14 sıra haroşa öreceğiz. Bu 14 sırayı da bu şekilde
ilmek belirleyici ile şöyle yerimizde saymaya başlayacağımız yeri işaretliyoruz ve yani son arttırma yerimizi de işaretleyip haroşa örmeye devam ediyoruz. Önde ve arkada bu şekilde haroşalarımızı örelim. Toplam buradan itibaren, yani bu sırayla itibaren 14 diş haroşa alana kadar 37 ilmeğimizi örelim ve videomuza devam edelim. 37 ilmeğimizi 14 sıra, şuradan arttırdığımız son sıradan itibaren 14 sıra haroşamızı ördük. Şimdi lastik örgümüze geçiş yapacağız. Lastik örgümüze geçiş yaparken de önce ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi düz örüyoruz. Diğer ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir düz, bir ters. Lastik örgümüz bu şekilde. Bu lastik örgüyü şimdi 3 sıra öreceğiz. Daha sonra ilik yeri açacağız. Bu şekilde lastik örgünün ilk kurulumunu yapıyoruz. Arka kısımda da düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters öreceğiz. Şimdi arka kısımda şu şekilde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Arka kısımda ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz. Bu şekilde bu sırayı örünce bir sıramız tamamlanmış oluyor. Daha sonra aynı şekilde 2 ve 3. sıraları da örelim ve ilik açma kısmına geçelim. 3 sıra lastiğimizi bu şekilde ördük. Şimdi ilik kısmını açacağız bu sıramızda. İlk olarak yine tabi lastik örgümüze devam ediyoruz. Bir ters, bir düz şeklinde toplam 10 tane ilmek örelim. On tane ördük. Şimdi bir tane ipimizi şişimize dolayıp 2 ilmeğimizi bu şekilde kesiyoruz. Ve ilk ilik kısmını açmış oluyoruz. Şimdi yine ters ve düz şekilde son 11 ilmek kalana kadar örgümüzü devam ettiriyoruz. Bir ilmeğimiz kaldı. Şimdi yine ipimizi doluyoruz. 2 ilmeğimizi yine bir alıp kesiyoruz. Şimdi yine lastik örgümüzü bu şekilde devam ettirip sıramızı tamamlıyoruz. Ve 2 tane ilik kısmı açmış olduk böylelikle. Sağda ve solda birer tane ilik kısmı açtık. Arkada açtığımız ilik kısmının örülümü de bir düz bir ters şeklinde lastiğimize devam ediyoruz ya, bu şekilde
Lastiğimizi örüyoruz. Şimdi ters ilmekteyiz. Sıra. Doladığımız ipimizi düz örüyoruz. Bir ters bir düz yaptığımız için yanındaki ilmek yine ters ve sıra zaten aynı şekilde düz ters diye devam ediyor. Diğer ilik açtığımız kısma kadar bu şekilde yine devam ediyoruz. Yine düz örgümüzü ördükten sonra ters örüyoruz. Kestiğimiz ilmeği ve doladığımız ilmeği de düz örüyoruz. Hemen yanındaki ilmeği ters ve düz, ters. Bu şekilde ilik açtığımız sırayı da tamamlıyoruz. Böylelikle 4. sıramızı da ilik kısmını açarak tamamlamış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? 2 sıra daha yine lastik örgümüzü yapıyoruz ve kapama işlemine geçeceğiz. Ön kısımda ilik kısmını açtıktan sonra 2 sıra daha örüyorduk ya, bu 2. sıranın arka kısmında artık kesme işlemini yapmaya başlıyoruz. Böylelikle 6 sıra lastik örgümüzü yapmış oluyoruz. Keserken ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ters ilmeğimizi ters alıyoruz ve diğer ilmeği bu şekilde geçiriyoruz. Düz ilmeğimizi düz örüyoruz ve hemen arkasındaki ilmeği bu şekilde geçirip kapatma işlemine başlıyoruz. Yani ilmeklerimizi keserken tersi ters örüp kesiyoruz. Düzü düz örüp kesiyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Bu şekilde biz de kesme işlemimizi tamamlayalım. Sıra sonuna gelelim ve artık fırfır kısmının yapımına başlayalım. İlmeklerimizi kapadık. Şimdi fırfır işlemine başlayacağız. Fırfır işlemine de şu arttırma işlemlerini bitirdiğimiz sıradan diğer arttırma işlemlerini bitirdiğimiz yere kadar ilmek çıkaracağız. İsterseniz de buradan 14 diş haroşa örmüştük ki arttırmadan sonra sayıp bittiği yerden itibaren yine aynı şekilde 14 diş ördüğümüz haroşanın bittiği yerden itibaren ne kadar, yani şu ara kısımda sadece fırfır işlemi fırfır için ilmek çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi fırfır için ilmek çıkarmaya başlayalım. İlmek işlemine, çıkarma işlemine başlıyoruz. İlk ilmeği çıkarırken şöyle tığımızla ipimizi sabitleyelim. Daha sonra şimdi her şu boşluktan bir ilmek çıkaracağız. Bu şekilde her boşluktan birer tane ilmek. Bu şekilde şu 14 tane haroşanın bittiği yere kadar, yani şuraya kadar ilmeklerimizi çıkaralım. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkardık ve hem arttırma işlemi hem de ilk sıramızı örelim. İlk ilmeğimizi haroşa normal örüyoruz. Şimdi şuradan bir ilmek çıkarıyoruz ve bunu örüyoruz. Yine aynı şekilde çıkardığımız ilmeği de örüyoruz
haroşa öreceğiz yine örneğimizi ve yanındaki normal bir ilmeğimizi de örüyoruz. Yine hemen bir ilmek çıkarıyoruz. Haroşa çıkardığımız ilmek ve ilmeği çıkardığımız ilmeği ördük. Yanındakini ördük. Şimdi yine ilmeğimizden bir ilmek daha çıkarıyoruz. İkisini haroşa örüyoruz. Yanındakini yine haroşa örüyoruz. Ve yine bir ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği, yanındakini ve normal bir haroşa daha örüyoruz. Bu şekilde ilmek çıkararak ilk sıramızı bitireceğiz. İlmeğimizi çıkardık. Arttırdığımız ilmeği ve yanındaki ilmeği normal haroşa örüyoruz. Bir ilmek çıkardık. Arttırdığımız ilmeği ördük. Yanındaki ilmeği ördük. Yine bir ilmek çıkardık. Arttırdığımız ilmeğimizle beraber yanındaki ilmeği de ördük. Bu şekilde sıra sonuna kadar arttırarak ilmeklerimizi öreceğiz. Sıramızı tamamlayalım bu şekilde. Son ilmeğimizi de normal bu şekilde örelim. Şimdi arka kısma geldik. Yani burası da aslında modelimizin ön yüzü. Şurada ip kısmından da anlayabilirsiniz. Ön yüzünde arttırma yapmıyoruz. Sadece bütün ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde haroşa örüyoruz tek tek. Bu sıramızı bitirdikten sonra yine arttırma işlemi yapacağız. Şimdi bu şekilde haroşamızı örelim. Sıra sonuna gelelim ve arttırma işlemine geçelim. Arttırma işlemlerini arka yüzde yapıyoruz. Ön yüzde hep bütün ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. Şimdi ikinci arttırma işlemimizi yapmak için ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tane ördük. Şimdi bir ilmek bu şekilde çıkarıyoruz ve bunu yine haroşa örüyoruz. 2 normal örüyoruz. Yine bir ilmek çıkarıyoruz. Bu çıkardığımız, arttırdığımız ilmeği haroşa örüyoruz ve hemen yanındaki ve bir yanındaki iki ilmeğimizi de haroşa örüyoruz. Yine bir ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız, arttırdığımız ilmeğimizi haroşa örüyoruz. Arttırdığımız ilmeğin yanından iki tane ilmek normal haroşa örüyoruz. Tekrar bir arttırıyoruz ve 2 yine bir arttırıyoruz. Bunu örüyoruz. Yanındaki iki ilmeği ördük. Aynı şekilde bu sırayı
bir arttırarak yanından 2 tane de örerek arttırmaya devam edelim ve ön yüzde modelimizin ön tarafında bütün ilmeklerimizi tek tek haroşa örelim ve modelimize devam edelim. İkinci arttırmamızı yaptıktan sonra ön yüzde bütün ilmeklerimizi tek tek haroşa ördük. Şimdi üçüncü arttırmamızı yapacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2 ve 3 tane haroşamızı örüyoruz. Daha sonra bir ilmek çıkarıyoruz. Arttırdığımız ilmeği haroşa örüyoruz ve hemen arttırdığımız ilmeği yanından 1, 2, 3 tane örüyoruz. Tekrar bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bu ilmeğimizi örüyoruz ve yanından 1, 2, 3 tane örüyoruz. Sıramızda da 3 ör 1 arttır yapıyoruz. Bu şekilde arttırdığımız ilmeği hemen örüyoruz. Yanından 1, 2, 3 ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği örüyoruz. Yanında 1, 2 ve 3. Şimdi bu sıramızı bu şekilde ilmek çıkarıyoruz. Arttırdığımız ilmeği ördükten sonra yanından 3 ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar 3 ör 1 arttır 3 ör 1 arttır şeklinde bu sıramızı tamamlıyoruz. Arka kısımda bütün ilmeklerimizi tek tek örüyoruz ve son 4. arttırma sıramıza geçeceğiz. 3. arttırma sıramızı bitirelim ve 4. arttırma sıramıza gelelim. Son arttırma işlemimizi yapalım. Üçüncü arttırmamızı yaptıktan sonra ön kısımdan bütün ilmeklerimizi tek tek ördük. Şimdi arka kısımdan yine son arttırmamızı yapacağız. Bunu yaparken de ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 4 tane şöyle haroşamızı yine örüyoruz. 3 ve 4. 4 haroşamızı ördükten sonra bir ilmek çıkarıyoruz. Bu ilmeğimizi örüyoruz ve yanında 1, 2, 3 ve 4 tane ilmek örüyoruz. Şimdi 4 ilmeği ördükten sonra tekrar bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bu ilmeğimizi örüyoruz. Yanından bu şekilde 1, 2, 3 ve 4. Şimdi yine bir arttırma yapıyoruz. Arttırdığımız ilmeğimizi örüyoruz. Yanından 1, 2, 3, 4. Bu sıramızı da bu şekilde bir arttırıp 4 örüyoruz. Bir arttırıp 4 örüyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Ön yüzde bütün ilmeklerimizi tek tek örüp arka yüzden kapama işlemine geçelim. 4. arttırmamızı yaptıktan sonra her sıramızı teker teker ön yüzde bir kere ördük. Her ilmeğimizi birer tane ördük yani. Şimdi artık kapama işlemine geçiyoruz. Kapama işlemimizi de şu şekilde bütün ilmekleri yani ikişer ikişer keseceğiz. İlmeklerimizi bu şekilde ikişer ikişer yan yana alıp bir ilmek kesiyoruz ve artık fırfırımızın bitişi de bu şekilde. İlmeklerimizi bu şekilde
kapatıyoruz. Daha sonra aynı işlemi diğer bu taraf için yapacağız. Buradan ilmek çıkarırken de buradan başlıyoruz. Yine aynı şekilde 14 tane haroşamızı buradan saydıktan sonra gelen ilmek yeriyle aynı şekilde buradan da 14 haroşa sırası saydıktan sonra olan yere kadar ilmek çıkarıyoruz ve aynı buradaki gibi ilk bir arttırmamızı yapıyoruz. Daha sonra ikinci arttırmamızı, üçüncü ve dördüncü arttırmamızı yapıp burada da aynı işlemleri yapıp fırfır kısmını bitiriyoruz. Biz de şimdi buradaki kapama işlemini ve fırfır işlemini yapalım. Daha sonra videomuza devam edelim. Ve diğer fırfırımızı da yaptık. Şimdi iki tarafının da dikişini yapacağız. Önce fırfırlarımızı dikeceğiz. Daha sonra yan kısımlarımızı dikip askı işlemini yapıp tulumumuzu tamamen bitireceğiz. Önce yan kısımlarımızı dikelim. İpimizi iğnemize geçiriyoruz. Fırfır kısımlarını önden, yan kısımlarını ters çevirip içten dikeceğiz. Şimdi şu şekilde tulumu, fırfırlarını dikiyoruz. Bu şekilde fırfırımızı dikiyoruz. Arka kısımdan ipimizi bağlıyoruz. İpimizi şu şekilde tulumumuzun ters çevirince alt kısmına gelecek şekilde geçiriyoruz. Bu şekilde geçirdik. Şimdi tulumumuzu ters çeviriyoruz. Ve yan kısmını tulumumuzun bu şekilde dikiyoruz. Bu şekilde tulumumuzu yan kısımlarını birleştiriyoruz. Bu şekilde bütün karşılıklı ilmeklerimizi dikelim. Daha sonra yine aynı şekilde önden fırfırımızı ters çevirip yan kısmını dikip şimdi askı kısmına geçelim. Bu şekilde şortumuzun yan kısımlarını ve fırfırımızı diktik. Şimdi askı kısmının yapımına başlayacağız. Askı kısmımızı da ayraçlarımızla arka kısmından bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Ben köşelerden 2 sıra bıraktım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek yer ayırdım. Arada 4 tane ilmek yer bırakıp 6 ilmeklik yer ayarladım askılar için. Şimdi askı kısmını da haroşa örgümüzle yapacağız. Yine ilmek çıkaracağız. Önce ilk ilmek çıkaracağımız askımızın yerine bir tane şöyle tığımızla ipimizi sabitledik. Bu ilk birinci ilmeğimiz oldu. Şimdi ikinci ilmeğimizi çıkarıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi çıkarıyoruz.
4, 5 ve 6. ilmeğimizi de bu şekilde çıkardık. Bu 6 ilmeğimizi şimdi haroşa şeklinde öreceğiz. Bu şekilde askımızı ilerletelim. 52 sıra örmemiz yeterli olacak. İsterseniz uzunluğunu siz yine istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha kısa veya daha uzun da yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde askımızı haroşa öreceğiz. 2 askımızı da bu şekilde ördükten sonra modelimizi isterseniz bitirebilirsiniz. Aynı buradaki gibi düz şekilde, isterseniz yanlarına fırfır da yapabilirsiniz. Biz şimdi düz örneğimiz olduğu için bir de yanlarında şu kollardaki fırfır detayını da yapacağız. Şimdi askımızı örelim. Daha sonra askımızı ördükten sonra fırfır işlemine geçelim. Askılarımızı da bu şekilde 52 sıra ördük. 53. sırada kestik askılarımızı. Şimdi askılarımızı bu şekilde bırakabiliriz. Bir de fırfırlı şeklini yapacağız. Şimdi fırfır yaparken omuza ben 14 ilmek ayırdım burada. 14 ilmekten fırfır için ilmek çıkaracağım. Ve omuzlarda da küçük birer fırfırımız olacak. İlmeklerimizi çıkarmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimizi bu şekilde çıkardık, şişimize geçirdik. İkinci ilmeğimiz buradan 3, ve son ilmeğimiz 14. ilmeğimizi de bu şekilde çıkarıyoruz. Koldaki fırfır işlemimiz de yine aynı paçalardaki gibi olacak. Şimdi ilk ilmeğimizi örüyoruz. Bir ilmeğimizi de ördük. Alttan bir ilmeğimizi çıkardık. Arttırma işlemi yaptık. Arttırdığımız ilmeği ördük. Yanındaki ilmeği ördük. Bunlar da haroşa şeklinde olacak. Hemen yanındaki ilmeği de örüyoruz. Hemen bir arttırmamızı daha şuradan ilmek çıkararak yapıyoruz. Yanındaki ilmeği ve hemen yanındaki ilmeği de haroşa örüyoruz. Daha sonra yine bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bu ilmeğimizi örüyoruz. Yanındaki ilmeği ve yanındaki ilmeği haroşa örüyoruz. Bu şekilde ilk arttırmamızı da yapmış oluyoruz.
Yine aynı şekilde bir ilmeğimizi daha şurada şöyle çıkartıyoruz. İlmeğimizi örüyoruz, yanındakini örüyoruz ve yine bir ilmek daha şuradan aynı şekilde arttırıp yanındaki ilmeği örüyoruz. Hemen yanındaki ilmeği de örüyoruz ve ilk ilmeğimizi de yine haroşa örüyoruz. Şimdi ön yüzde yine ilmeklerimizi arttırma ve eksiltme işlemi hiçbir şekilde yapmadan sadece tek haroşa şeklinde örüyoruz. Arka kısımda ikinci arttırma işlemine geçelim. Ön sıramızı ördük. Arka kısımda yine arttırma işlemimizi yapıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmeğimizi örüyoruz. İkinci ilmeğimizi örüyoruz. Alttan hemen bir ilmek çıkartıp arttırma işlemi yapıyoruz. Yanındaki ilmeğimizi ve ikinci ilmeğimizi yine haroşa örüyoruz. Yine bir ilmek daha bu şekilde arttırıyoruz. Ve bunu örüp yanındaki birinci ve ikinci ilmeğimizi de örüyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde arttırıp arka sıradan yani modelimizin ön yüzünden yine düz bir şekilde haroşa örüp arka kısımdan tekrar arttırma işlemi yani sonuncu üçüncü arttırmamızı yapacağız. Şimdi bu kısmı arttırmayı yapıp arka kısmından bir sıra normal örelim ve arttırma işlemi yaptığımız taraftan üçüncü arttırma için tekrar videomuza devam edelim. İlmeklerimizi ön yüzde normal şekilde ördük. Tekrar arttırma işlemimiz yani sonuncu arttırma işlemimizi yapacağız. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1 2 ve 3 ilmek örüyoruz. Şuradan diğer ilmeğimizin altından hemen bir ilmek çıkarıyoruz. Yine 1 2 ve 3. ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar hemen yanındaki ilmeğin altından bir ilmek daha arttırıp örüyoruz. 1 2 3 ilmek örüyoruz. Yine bir arttırma işlemi daha. Bu sırayı da bu şekilde yapacağız. Daha sonra ilmeğimizi ön yüzde bu sırayı bitirdikten sonra askımızın ön yüzünde yine normal örüp arka yüzde kapatacağız. Bu fırfırları askınızın isterseniz tek tarafında yapabilirsiniz. İsterseniz iki tarafında da yapabilirsiniz. Ben şimdi ikişer tarafta da yani aynı karşılıklı şekilde burada da iki tarafta da fırfırlarını yapayım. Artık tulumumun son haline gelelim. Düğmelerimizi de takalım askılarımızın ucuna ve tulumumuzu artık bitirelim. Ve modelimiz bu şekilde artık bitti. Tulumumuzu kollardaki fırfırları da yapıp düğmemizi taktıktan sonra tamamen artık bitirdik. Bu şekilde örneğimiz. Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bize yorum yapmayı unutmayın. Tekrar yeni bir modelde, yeni bir videoda görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.